Oke guys, balik lagi bersama saya di sini di channel Sobat Terkece Terkeren dan Tergok. Ya. Oke guys, jadi pada video kali ini kita dapat knalpot SC Project ya. Ini nggak beli, soalnya minjem ya. Bang. Jadi kita pada konten kali ini kita akan review suara dari SC Project ini. Jadi knalpot saya masih ini ya, dipinjam teman saya dan kita ini coba tukeran kan, coba cek sound, coba knalpot SC ini ya. Nah ini nggak tahu produk mana, kayaknya produk kalau SC ini Purbalingga mungkin. Dan ini dia model pakai sunblast ya, bukan stainless itu. Ban stainless tapi di sunblast modelnya. Lain kalau yang ini kan titanium, ini stainless, jadi perbedaannya tidak begitu jauh ya. Lain kalau dengan yang stainless. Nah, ini knalpot ini bermerek SC Project ya guys ya. Tulisannya nih SC Project PR Project PR Project Advanced Exhaust Ngeneloy. Jadi sepertinya knalpotnya untuk lubangnya ini inlet 50 dan kameraman kesini kita liatin lubang ininya ya, lubang sarangannya cukup rapi, cuman besar-besar ya, jadi suara ininya kurang bagus nih. Gimana? Udah cukup? Nah itulah. Nah untuk SC Project sendiri belum dilengkapi bracket ya, masih memakai lem begini 20.000 dapat lem begini, karena kalau beli di toko online-nya langsung ini jeleknya di sini guys. Kalau beli di toko online langsung ya, ini headernya memakai stainless dan ini stainless di sunblast. Nah itu jadi nggak perpaduan ya. Kalau ini kan masih perpadu ya, jadi ini kan titanium, ini stainless sunblast, jadi agak masih terpadu lah walau warnanya ini agak langsam ya. Nah jadi ini modelnya kayak model model bulat gitulah. Untuk suaranya nanti kita cek ya. Oke, tanpa lama-lama kita langsung saja cek soundnya ya. Seperti biasa ya, kita ngengkol dulu karena akinya selek. Yes, bismillahirrahmanirrahim. Karena ini bensinnya jelek ya, jadi kita harus ekstra kuat-kuat. Oke lah, ternyata. Dan beginilah dia suaranya jika netral ya, tidak dimasukkan. Nah jadi suaranya kalau begini tuh rasanya agak bulat-bulat gitu ya. Nah jika kita geber, kita lihat juga. Suaranya kalau kita buat jalan itu suaranya kurang bagus ya, dia tuh bassnya kurang. Kalau kalian tahu itu mirip seperti knalpot Dominic yang kecil itu ya, suaranya seperti itulah. Soalnya produk Indonesia ini SC ini produk ini ya, produk Purbalingga ya, nggak ada yang ori, karena SC ini bukan produk lokal kita ya, produk-produk luar negeri. Ini untuk harganya ini kata pemiliknya ini sama ininya sama headernya, ini header saya yang header ini masih dipakai kan di MX 135. Nah ini harganya itu 700 sama ongkirnya ya. Nah guys, jadi kesimpulannya itu suaranya itu bulat adem lah ya. Nah langsung saja kita cek sound lagi, kita jalan-jalan sini aja, coba kita cek sound saat berjalan ya, gimana suaranya. Let's go. Oke, kita langsung jalan aja.
suaranya. Dan ini cukup, menurut saya cukup bagus lah ya, modelnya juga keren ya, model-model begini. Dan di konten kita akan eksperimen lagi, knalpot lagi atau apa lagi. Dan di konten sebelumnya nih ada nih di deskripsi, nanti diklik aja, ada eksperimen knalpot pakai tiang 6 meter ya guys ya. Suaranya wow mantap sekali, seperti petir. Nah kalian tinggal lihat aja, nanti dikepoin ya di channel ini. Dan kalian jangan lupa share, subscribe, and comment, dan see you next content. Bye bye.